Oke. Halo guys, ketemu lagi sama gua Satria Petir. Ada yang ngurusin Hans Channel Motovlog, ada RZA Motovlog, ada Hendra Maulana Motovlog dalam kurung pensiun. Pojok sana ada Single Rider Motovlog. Nah, kali ini nih kita mau ngobrol. Oh ya, kita lagi ada di Bintaro. Di belakang gua sebelah sana itu persis tempat kejadian kecelakaan beberapa puluh tahun yang lalu. Dan beberapa udah 10 tahun itu dong ya, kalau 2015. Oh belum, baru 4 tahun lalu ya. Iya. 4 tahun lalu, berarti ketika Jokowi baru mulai menjabat sebagai presiden periode 1. Oke. Tadi kita belum ada di sini, kita ada di tempat yang lain di pojokan sana, masih biasa aja, masih belum berasa ada apa-apa, belum ada hantunya, belum ada segala macamnya. Tapi berjalan ke sini kita naik motor pelan-pelan. Gua akan cerita pengalaman gua, tapi perlu gua garis bawahi, akan sulit membuktikan bahwa apa yang gua omongkan itu benar. Gue merasakan, tapi knalpot racing lama banget ngelewat-lewat. Berisik kau. Nah, udah hilang tuh. Lagi di atas. Oke, jadi ya tadi gue bilang gue mau cerita pengalaman gue selama tadi gue di sini. Mencoba untuk eksplorasi, mencoba untuk mencari tahu lebih banyak, dan mencoba untuk interaksi dengan apapun yang ada di sini. Dari pengalaman tadi, gua merasa bahwa interaksi cukup kuat. Apakah itu jin? Iya, itu jin. Tapi yang lebih kuat bukan jinnya. Yang lebih kuat adalah memori yang tersimpan di tempat ini. Jalannya. Memori yang tersimpan di tempat ini. Jadi apa namanya, ini mungkin kutukan gua kali ya. Gua itu gua itu dikasih Kemampuan. bukan kemampuan juga. Kalau kemampuan gua bisa kontrol, gua nggak bisa kontrol dengan apa yang gua lihat di sini, khususnya tempat-tempat yang ada memorinya. Misalnya gue pegang tripod ini, maka memori yang akan muncul adalah memori yang pernah ada di tripod ini apa. Dan ketika ke tempat ini, tak mau muntah. Yang kedua, ada beberapa makhluk juga menyerang. Sekali lagi, gue bisa ngomong, tapi gue nggak bisa buktikan di video ini. Gitu. Dan nanti juga ada beberapa footage yang gue ambil selama gue di sini. Nah, di sebelah gue ada di Reza nih. Za, lu ngalamin apa tadi, Za? Tadi sih hawanya beda ya, pas dari awal di sebelah sana ujung sama di sini tempat kejadian. Jadi di sini agak lebih berat ya. Hawanya agak lebih berat. Cuman ya itu untuk membuktikan penampakan itu ya kayaknya sih nggak ada ya, mungkin nggak kelihatan di kamera gitu. Cuman kalau ini sekarang aja kepala gue agak pusing, nahan sih dari tadi mau muntah ya, kayak gitu. Masuk anjing. Masuk angin ya. Salah. Masuk angin, bro. Gitu sih logikanya. Ini karena memang udah malam ya kan. Dingin. Hawa dingin. Ya, lapar ya kan. Lah. Iya dong. Belum malam Jumat ya. Sensor. Tenang. Nanti gua sensor. Kalau inget. Terus jadi sebelah gue juga, sebelah Reza ada Hendra, ada Maulana. Nah, tadi ngerasain apa, Nak?
Tinggi itu. Di mana? Tadi Gimana? sepanjang dari tadi sampai sini ada yang ngerasain sesuatu hal yang spesifik nggak? Gimana ya? Mau ngejelasinnya gimana ya? Mungkin kalau gua gak bisa ngerasain apa-apa, jadi ya belum ngerasain apa-apa sih. Belum ya, karena belum masuk ya. Iya. Gua nggak tahu, tapi perlu teman-teman tahu ada satu tayangan konten gua dan Hendra dan Maulana yang belum kita tayangin, Hendra ya. Iya. Itu konten waktu kita di Purwa Ben Hill. Belum gua tayangin, Hendra juga ternyata belum tayangin, Hendra ya. Belum. Itu video pertama kali gue bareng-bareng anak motovlog yang akhirnya gue ngelepas untuk ada yang interaksi, Hendra ya. Iya. Yang nggak tahu alasan Hendra nggak mempublis itu apa, Hendra? Nggak apa? Maksudnya? Nggak mempublis, tidak mengupload. Nggak bisa ngupload gitu. Alasannya Kenapa nggak upload? Iya iya. Kenapa nggak diupload sama Hendra? Kenapa ya? Waktu itu kan handphone saya simpan di pojok ya, yang untuk rekaman punya saya pribadi, handphone saya ya. Nah, untuk full video saat sosok itu ngerasukin Bang Rizky, pakai handphone Bang Rizky dan pakai handphone ada teman yang lain ya. Nah, kalau saya lihat dari hasil rekaman saya itu nggak terlalu kelihatan kan. Akhirnya ya nggak saya upload karena pasti gak akan puas buat kalian gitu ditonton gitu kan. Tapi kan untuk di handphone yang Bang Reza sama yang teman saya satu lagi ada Fajar, ternyata padahal udah saya rekam tapi ternyata malah hilang rekamannya. Rekaman yang gue kesurupan. Iya. Oke. Padahal udah jelas sudah saya rekam tapi malah hilang hasil rekamannya. Oke. Tapi ada tempat-tempat tertentu emang nggak nongol ya? Cuma kalau misalkan dari hasil kamera sih nggak ada yang nongol, cuman pas Kita kejadian situ banyak ya? kejadian banyak banget. Udah ada tiba-tiba ada udara di tiba-tiba loh, Vakum udaranya. tiba-tiba lagi jalan pas pintu ada angin dingin kan langsung merinding ya. Pokoknya Terus banyak lah. Di dalam ruangan yang nggak ada jendela tiba-tiba ada angin. Tiba-tiba ada angin bos. Iya, banyak sekali kejadian di situ. Gue juga sebetulnya belum tayangin, belum gue edit tepatnya. Karena gue ngerasa tanggung jawabnya panjang nih. Apalagi nayangin gue ada kesurupan. Gue kan guru ya, gue murid gue nonton gue kesurupan, bahaya. Aduh. Dari ketawa lagi di sekolah. Benar-benar itu. Nggak apa-apa kesurupan ya. Ya, elah. Langsung. Nah jadi ini partner gua untuk bikin konten-konten horor. Ya ada yang lewat dulu di belakang gua. Nah, hari ini knalpotnya normal, Iya, tapi berisik. cuma berisik. Dekat sama posisi kita ini. Iya udah. Nggak boleh panikor. Ja, pengalaman lu kita udah berapa kali sih Ja? 3 ya. Udah berapa kali ya? Lu ikut yang ketiga ya? Rumah Kentang, Gunung Arsik, Gunung Arsip, Cibubur, Cibubur 3. sama di sini 4. 4. Ya. Yang paling menarik menurut lu di mana aja? Yang paling menarik, yang paling berkesan itu di Rumah Kentang. Udah sedap. Ya, masuk Rumah Kentang rame-rame ya. Ada satu scene ya, bukan satu scene ya, satu apa ya, satu Shot. cuplikan gitu. Jadi pas pada saat kita semua udah pada keluar, gue sempet balik badan lagi sebelum pintu ditutup. Gue nge-shoot di lantai atas, lantai 2 gitu, pelan-pelan gitu. Kalau yang gue lihat sih nggak ada apa-apa ya, cuman kalau dilihat di videonya tuh ada kayak Kaki. putih gitu, putih nyelip di antara tiang. Oke. Padahal di lantai 2 itu tiangnya cuman ada yang di paling depan di sini doang, jadi nggak ada yang di ujung, nggak ada. Tahan. Oke, terus Nah gitu. Terus ada beberapa apa ya,
kayak ops gitu, ketangkap kamera juga sih ya, terbang-terbang kayak kunang-kunang. Untuk Kunang-kunang sih. untuk ops sendiri gue bisa menjelaskan secara teknis apa itu ops. Ada yang beneran, ada juga yang bukan buatan, bukan beneran, tapi kita kira itu ops gitu ya. Tapi pas di rumah kentang lu kan keluar duluan, Za. Enggak, belakangan. Yang Lah. pas gue bilang apa namanya, yang kita rame Hah? pas terakhir, itu pintu ditutup apa dibiarin aja nih, ya, gitu kan? Ah. Tutup. Siapa yang bilang ya? Lu apa dah? Lu ikut gak sih dah? Oh, kagak ada. Nggak ada. Gua kan ikutan pertama bos motovlog itu kan dari pas Arsip. lihat foto ini rumah kentang. Di rumah Oh. kentang baru Ikutan. Oh. akhirnya pertama itu di Arsip. Siapa IJ kalau nggak salah nih? IJ ikut nggak sih waktu itu? Ini kan yang berdua gua. Iya, dia kan Yang gua terakhir kan masuk gua, lagi kan. iya bareng gua tuh Eh, akhirnya. Pas kita udah keluar semua, pintu udah ditutup, baru pada masuk lagi tuh bertiga sama si Ramdan kalau nggak salah. Itu mah gua kan itu. Iya, bertiga sama si Ramdan. Yang akhirnya jadi berenam. Heeh. Nah gitu, yang pas terakhir keluar nge-shoot lagi karena emang ada apa? Ada hawa yang lucu aja sih. Gitu, apalagi pas pada saat nge-shoot di Bentar. Ada hawa yang lucu. ada hawa yang Kecabe-cabean lucu. Cabe-cabean. Ada hawa yang lucu, ya kan? Ada hawa yang lucu. Jadi biar nggak tegang Ada ya? gitu. Awal lucu tuh ada ya? Ada hawa lucu ya. Biar nggak tegang gitu. Gue belum tahu juga Bang. Perasaan gak tegang tapi yang Duar. Ya, ada hawa-hawa ya lucu gitu. Pas pada saat nge-shoot di lantai 2 kan ada ruangan toilet tuh. Wah itu apa ya? Beda gitu. Yang di bathtub ya. Heeh, yang ada bathtub itu Itu menarik sih itu. menarik banget itu. Lucu pokoknya. Pokoknya sampai bikin kaki itu merinding. susah gerak. Gitu. Mantap. Nih kalau yang gue lihat dari video-videonya yang lucu itu kayaknya ada bau-bau gimana gitu. Bau kentang kan? Pernah kan bikin video yang nginjek sesuatu Oh. gitu. Oh itu yang di gedung arsip. Nah, Tuh, itu. Hendra ikut tuh. Hendra salah satu korban tuh. Dia satu Itu tim gua sama liat tuh gua lucu waktu loh. itu. Salah satu korban Itu tuh. namanya lucu loh. Udah ketemu setan, Ketemunya ketemu orang gila, orang gila. injek tai. Tokai ya kan, apalagi pas lo sama gua di gedung arsip ya kan, di pojokan ruangan yang gua bilang Udah, aduh. ini kotoran orang apa kotoran hewan nih ya? Gua ngeliatnya. Kotoran orang ya. Sampai akhirnya gua sensor itu di video. Gua nggak kena. Sorry. Gua beda tim. Gua sama Ize sama Encek. Di gedung sebelah kanan duluan. Itu di gedung arsip. Nah, dari gua sebetulnya udah sebelum gedung rumah kentang udah bikin beberapa video. Yang pertama gue sendirian, literally sendirian, gue bener-bener sendirian tuh di jembatan yang dekat rumah gue, terus rumah kentang. Nah sebetulnya gue bertujuan itu pengen pengen orang paham bahwa ya bener memang ada jin, ada hantu di situ, tapi bukan dalam konteks yang kita kemudian harus takut, harus harus jadinya di bawah dia, jadi budak mereka dengan menyediakan sajen, dengan menyediakan media-media yang lain gitu. Jadi salah satunya adalah supaya kita mau berpikir positif tentang masalah ini gitu. Jadi bukan mau bertantang-tantang jago-jagoan, bukan. Kita mah bukan jagoan, kita mah cuma orang biasa yang kemudian punya bekal bahwa itu tuh sebetulnya masih di bawah kita gitu. Nah di rumah kentang kita berhasil memecahkan mitos ya. Sudah baja lewat tadi dulu. Kita berhasil memecahkan mitos. Mitosnya adalah ternyata bau kentangnya itu bukan dari hantu. Satu, Ya. bahwa benar ada bau kentang, benar bau kentang. Yang kedua,
bahwa mitos ada anak kecil yang kecemplung di kuali lagi ngerebus kentang itu juga dibantah sama siapa? Sama yang jaga di situ. Nah, khusus untuk bau kentang, kenapa sih bau kentang? Di video gue yang rumah kentang gue jelasin, itu video panjang 30 menit. Kalau kata anak-anak FTV 30 menit kita ngomongin penyebab bau kentangnya. Gitu ya. Jadi kita berhasil membuka tabir bahwa bau kentangnya dari mana? Kok baunya cuma di luar? Di dalam rumah nyium bau kentang nggak? Enggak. Dalam rumah kita nggak nyium bau kentang, tapi nyium bau tokai. Bau keringet. Bau keringet. Nah, di rumah kentang itu apakah ada jinnya? Ada, tapi tidak dalam konteks yang menakutkan, tidak dalam konteks yang mengancam kita. Kenapa? Justru kita yang mengancam mereka. Kita masuk wilayah mereka, gitu ya. Tapi demi membembah, tapi demi membuktikan bahwa tempat itu tidak bahaya, kita rela dong. Rela malam-malam masuk tempat begituan. Nah, di kanan gue ada Hans. Hans itu belum pernah ya? Belum pernah ngalamin. Berharapnya hari ini bisa ya? Berharapnya bisa. Saya, Harus. Gua gimana nih? Dulu sabar. Dia yang mau ngomong duluan di sana. Jadi hari ini gue sih bukan nggak kuat. Gue berusaha untuk respect dengan kejadian yang ada di sini. Jadi gue tidak mengeksplorasi banyak-banyak. Nah, menurut lo nih tadi di sini kita akan seperti bawah tadi itu. Iya. Lo ngerasain nggak apa tuh? Ada sesuatu, ngelihat bayangan, rasain dingin, nyium tokai, nggak kan? Kalau ngerasain sih belum Pak, belum ngerasain sesuatu gitu dingin ataupun apa belum. Cuman kalau kayak denger pernah cerita sih yang paling parah emang di sini Pak. Kalau misalnya lihat bayangan atau apa itu belum lihat, belum ada. Itu aja sih. Lo rumah lo dekat sini ya? Rumah gua dekat sini. Kebetulan bukan ini sih, ngontrak juga. Asli sini? Bukan. Oke. Aslinya sih anak Bayoran. Paling gini Anak aja. Bayoran. Ya udah paling ntar dia sama si ini Si Rian. explore aja. Lu mau explore nggak Mbak? Gue sih nggak kuat. Ya sok aja mah gitu. Stop. Kita Tadi sih jaga Gantian, dari depan, gantian. jaga dari luar. kalau tadi sih gue berharapnya kan, Gitu. berharapnya itu bisa masuk ke daerah rawanya gitu kan, gelap gitu. Tadinya Oh. gua kira ternyata oh ya bisa. Kalau rawa sudah jelas tempat setan tuh siapa namanya? Enggak. Enggak. Gua di rawa itu yang gue takut bukan hantu gitu. Ular, duri-duri. Mungkin juga ada tokai enggak? Banget sih motor ereking. Mungkin juga ada tokai ya enggak? Kita nggak tahu kan tiba-tiba trot nginjek gituan gitu. Apa lembek-lembek gitu kan. Kirain tanah gitu ya, ternyata Tanah. bukan tanah. Tanah kok bisa bau gitu. Kayak gitu. Nah, Cium kakinya lu. Ian, gimana menurut lu, Ian? Ya kalau menurut gua sih tadi pas dari warung simpanan biasa aja. Tapi kok makin ke sini banget ya, makin ke jembatan ini Hah? kayak kok ada yang kayak nunduk, bikin gua nunduk banget. Bikin lu apa? Kayak agak berat-berat gitu jadi badan gua. Oh, ban lu berat. Bocor kali ban lu. Badan gua, Bang. Oh, badan. Bukan ban motor gua. Ban motor mah ada cairan. Halo ya teman-teman, gue udah ngantuk. Malam. Atau Sekarang mungkin gara-gara udah- gua bikin itu ya waktu itu ya. Yang Kenapaan? video ojol setan. Enggak ada hubungannya sama itu. Segala ujung setan dibawa-bawa. Cuma fiksi, bukan yang ceritanya beneran, tapi yang di video itu fiksi. Based on true story ya. Ya, inspired by true event. Anjir, keren banget. True story. Udah ngerti nih anak dibilangin nih. Lu ngomong sama guru bahasa lu, Cik. Cik. Guru bahasa Inggris kalah sama gua. Iya. Udah. Gue diomelin sama anak Ada kecil. ujungnya. Iya, diomelin dua. Kesel gua. RBO bang jadinya. Gua sensor dan Oh, Apa? mukanya dia. Duartut mukanya dia.
Bang, jangan bikin gue ketawa bang, ntar gue mau kentang. Jadi gitu ya. Jadi itulah kenapa kita akhirnya nggak jadi eksplorasi di sini. Dari rumah kentang terus gedung arsip injek tai ya dari rumah gedung arsip ya. Tapi di sini nggak nginjek tai kan? Enggak. Enggak ya? Nah, Jadi- sih kayaknya gue nginjeknya yang udah kering. Tadi sih nggak nginjek tai kita, aman. Cuma tadi pas nyampe di bawah jembatan ini gue sempat muntah. Muntahnya lebih kepada kalau gue lebih nggak kuat sama tekanan energi yang ada di sini, jadi lumayan berasa. Terus pada gue udah makan, perut gue nggak kosong, cuma kantong lagi kosong. Mungkin itu kali penyebabnya, tekanan hidup ya. Bukan tekanan hidup kali bang. Kok gue yang sedih ya? Tekanan dompet anjay. Harusnya gue yang sedih. Kenapa ini dompet kosong mulu gitu ya? Mikirnya begitu ya. Di sini kita berlima doang nih, jam 2 rame banget. Untung nggak ada stitch. Gue jadi pengen Ini yang bikin baper stitch tadi. Parah bukan gua aja. Kalau kan ini masuk ke musola tuh, Hah? jalan mah bisa masuk. Kenapa? Toilet tuh. Toilet Musola bisa. lapangan gede. Bisa kan bisa tuh. Baca. Dan ntar ya. Ya udah gitu. Ntar sambil naik motor dia kencing bisa dia. Dia mau Bang Rizky, explore sorry dulu katanya, nih. mau Gue explore dulu. mau nanya. Gue sih dulu kan pernah lewat sini ya. Ah, Gue agak kurang enaknya itu di sini ya, taman ini. oh, Nah, Dan sekarang pun masih sama. iya. Dengan yang Kak Bang Rizky yang bisa merasakan mungkin bisa lah ya. Ah, Gimana tuh di taman itu? Soalnya gue agak berat di taman itu gitu kan. Gak tau kenapa gitu. gue sih lebih ngelihat memori ya. Gimana ya? Memori itu berdasarkan apa? Gue percaya setiap benda itu punya energi. Jadi dan energi itu bisa menyimpan memori kejadian. Hal gampangnya gini. Jadi belum tentu jin ya, satu itu. Kemudian misalnya kayak lu pernah dengar suara nenek lu di rumah, padahal nenek lu udah nggak ada gitu. Oh, oke, paham. Aduh, gue Itu lebih kepada memori gini. Ada gelombang suara yang terjebak di celah-celah yang kemudian pada waktu itu pantulannya akhirnya keluar dari celah itu, terdengarlah suara itu lagi. Ini pernah ada penelitian sebetulnya di Amerika tentang memori tempat. Dan satu lagi, kalau ngomongin soal jin ya pasti ada jin gitu. Tapi intensitasnya seperti apa, apakah kuat, apakah lemah, apakah bagaimana gitu. Di situ sih kayaknya memang tarikan dari kejadian-kejadian yang ada di rel sih sebetulnya. Tapi ngomong-ngomong motor gue nggak kena kan? Iya, masih terkena. Nanti sebelum berangkat cek kabel remnya putusnya. Nggak, gue takutnya ada yang kayak lo bilang bang, ada suara-suara gitu. Enggak bakal ada. jadi nih, katanya mau explore tuh. Iya deh, explore, coba mau ke taman dulu. Tiga tuh. Ketiga, gue mantau dari jauh aja. Gue udah cukup itu ya, sampai dibutuh sesuatu nih, butuh istri di rumah. Handphone gue juga udah habis tuh katanya. Iya udah, pokoknya kita sudahi dulu nih sesi ngobrol di Bintaro. Nanti mungkin ada sesi ngobrol yang lainnya spesifik kita bahas apa yang bisa menyebabkan sebuah tempat itu angker gitu ya. Ini kita akan bahas lebih spesifik di tempat yang lebih terang dan di tempat dan di waktu yang mata kita juga terang. Oke, see you.